Willkommen till Rachereich. Bitte vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren und dieses Video zu liken. Tack så mycket! Ich ha nie glübt, dass mini Familie wirklich reich isch, han ich de Tag bim Begräbnis gedenkt. Mir sind vor d'Limmatkirche gstange, dent kalt, de Stimm vum Pfarrer isch im Nieselriäge fasch verschwunde. Mini Großmutter, Frau Elisabeth Huber von Arx, isch für d'Welt e diskreti Investor gsi. Für mi isch sie eifach de Grossmami gsi, wo mir Schoggi us Zug bracht het. Min Vater, Markus Huber, het nebs mir gstange, perfekt schwarzi Traue, d'Krawatte ohne Fältli. Er het nüme trurig usgseh, eher konzentriert, wie vor eme wichtige Meeting bi d'Privatbank in Zürich. „Lara, mir gönnt nachher direkt go bim Notar vertragliche Sache erledige“, het er nüchtern gseit. Kei Froge, kei Bitte. Im Büro vom Notar isch es stubig gsi, Regale voller Ordner, e Blick uf d'Bahnhofstrass. Am Tisch sind mir nur z'viert gsesse, der Notar, min Vater, ich und Frau Baumann, d'langjährigi Assistentin vo minere Großmutter. Sie het rote Aug gha, im Unterschied zu mim Vater. Dr. Notar het de Brill no einisch putzt und d'Mäppe ufschlage. Frau Huber von Arx het ihre letzte Version vom Testament vor 2 Monet unterschriebe. Min Vater het chürz nickt. Er isch sicher gsi, er wüsse, was chunnt. Wäge jede Satz isch d'Luft dicker worde. Zers Vermächtnisse für Stiftige, de ne größere Summe für d'Mitarbeiter vom Family Office. I ha halb zueglast, bis der Satz scho isch. De gesamti Kontrollmehrheit a de Huber Vermögensholding AG, sowie de flüssige Mittel im Umfang von rund 15 Milliarden Schweizer Fränke, gönnt a mini Enkeltächter, Frau Lara Huber, alleinig, ohne Auszahls- oder Übertragsverpflichtige. Es isch zers ganz still gsi. I ha num mis Herz ghört. Min Vater het d'Lippe e kli gschnaut, aber s'Gsicht isch steif bliebe. „Das cha e Irrtum si“, het er leise gmurmel. Dr. Notar het Kopf schüttlet. „Ihre Mutter het sehr klar formuliert. Sie het dezue no es persönlichs Schreiben an Sie, Frau Huber.“ Er het mir e verschlossene Kuverte übercho. Mini Händ ha leicht zittert, wie ich es Papier agno ha. Im Gang het min Vater mich am Ellbau gepackt. „Lara, das isch e formaljuridische Konstruktion. Die Bank, s Netzwerk, das alles ha ich ufgaut. Du gehst doch selber, du hesch kei Erfahrung i dem Bereich.“ „Großmömi het das trotzdem so wölle“, han ich gantwirtet. Mis eigt Stimm het mir fremd tönt. Er het scharf usatmet. „Mir mache das so, du unterschriebsch mir Vollmacht. I verwalte Bestand im dienere Name. Für d'Öffentlichkeit ändert sich nüt. Du hesch dini Ruhe, und i sorg dafür, dass kei Schade entstoht.“ Ich ha's Kuverte aglügt. Sigel mit der H. „Und wenn ich nöt unterschriebe?“ Zum ersten Mal het er wirklich direkt i mini Auge glügt. Sanftheit isch verschwunde gsi. „Denn machet mir eus das Läbe unnötig schwer. Und du wirsch sehr schnell merke, wie will du wirklich vo dere Familie abhängig bisch.“ Ich ha Doktor Blick nöt abwendet. „Ich will zers luge, was sie mir schriebe het.“ Er het's Maul zämmegneigt. „Gut. Aber mach's nöt langsam.“ Er isch ohne Abschied i d'Lift igstiege, isch abe i die Tiefgarage. Allei im kalte Gang ha ich es Kuverte ufgrisse. D'Schrift vo minere Großmutter isch ruhig, klar gsi. „Liebsti Lara, het es agfönge, wenn du das liesisch, weiß ich, dass du vor Ehre entschädig stasch, wo ni selber zlang vermiede ha. Vertrau Doktor nöt blind uf din Vater. Er isch e tüchtige Banker, aber er setzt Macht vor Verantwortung. Drum geisch alles an dich. Du sollst die eigen Messtäb finde. Und wenn Doktor Druckts groß wird, denk dra, Miss Hus am Zürichberg ist des Zufluchtsört. Schlüssel hesch scho, au wenn du es villicht no nöt weisch.“ Ich ha dann Tasche ufgmacht. Zwischen Portemonnaie und Tremliabo isch et schleiner, altmodische Schlüsselbund gsi, wo sie mir vom Monet für de Weinkeller gehet. Im Spiegel vom Lift nabe am Gang ha ich mini Reflexion aglügt. E jungi Frau, blass, i schwarzer Bluse, plötzlich Erbin vor Vermöge, wo ich mir nöte mol vorstelle schon. Hinter mir, i Dr. Türe Völz vom Notariatsbüro, sind nur de Stimme vor andere Familie erklunge. Ich ha mir es Kuverte wieder zugschaube. Zum ersten Mal ha ich ernsthafte Frage gestellt. Wenn mini Großmutter mir alles überla het, was heißt das für mi und was wird min Vater als Nächschts mache? Im Tram hei ich s Testament wieder und wieder im Chopf durchgspürt. D'Lüt um mich hei am Handy gtippt. I jeitig glügt, wie immer. Nüt het do druff hingewöse, dass i grad zur Haupterbin worde bi. Zu Hause i minere Schline Mietwarnich Jörlikon het scho de Geruch vo frische Espresso i Doktor Luft gläge. Min Vater het am Küchentisch gwarte, Jacke immer no perfekt, de Laptop ufklappt. Kei Truer, kei Müdigkeit, nume die Spannung, wo ich vo sine Meetings kennt ha. „Lara, setz de i.“ Er het nöd gfrogt, sondern ordnet. Ich ha mis Mänteli abegleitet und mi gegenüber hi. Der Schlüsselbund vo Großmömi isch mir i Doktor Tasche a Kante gstosse. Wie Erinnerung. „Ich ha de erste Entwurf für de Vollmacht mitbracht“, het er gseit und mir es Dossier zugschobe. „Standardkonstruktion, nüt Speziells. Du bestätigst nume, dass i di rechtlich vertrete und de Stimmrecht i de Holding usüebe.“ I ha d'Seite dürbättert. S Deutsch isch trocken, gnau, mit Paragraphe, wo ich halb verstünden ha. Aber es paar Wörter sind mir sofort uffalle. Unwiderruflich, umfassend, Verfügung über Vermögenswerte. „Wenn ich das unterschriebe“, han ich langsam gefragt, „cha ich denn überhaupt öppis ohne dich entscheide?“ Er het d'Hand bewegt, wie wenn er e Flug wött vertreibe. „Technisch hesch du immer no alli Recht. Aber praktisch bruchsch es nöd. Du hesch kei Erfahrung. Es wär verantwortungslos, wenn du uf eigene Faust a de Milliarden um e experimentiersch. Großmömi het mir schriebe, ich sölli mini eige Messtäb finde“, han ich leise gseit. Se Blicke isch härter wurde. Dini Großmutter het dit letzte Jahr nöd meh alles überblickt. Sie het di idealisiert. Ich ha 40 Jahre im private Banking. Ohne mich wäre das Vermögen nie entstange. Das weißt du.“ Ich ha d'Sätz langsam glese, Linie für Linie. Mis Herz het gmacht, wie wenn ich wieder i Doktor Matura Prüefig sitze. Hat für den no. Sie Moment Luft gar und den wieder abelegt. „Es tuet mir leid. So cha ich das nöd unterschriebe.“ Doktor Stühl vo mim Vater het quietscht, wie er ruckartig ufstande isch. „Du verstohsch nöd, was du da machsch. Velleg nöd. Aber ich weiß, was sie wölle het. Und ich hat verantwortig jetzt. Ich cha nöd einfach alles abgä.“ E Sekund lang ha ich meint, er schlägt uf Tisch. Stattdesse het er donig ruhig mit d'Auge abglost. De Bücherregel, de Pflanze am Fenster, mis Velo im Gang. „Gut“, het er kalt gseit. „Wenn du der Weg wälsch, denn müsch au mit Folge läbe. Donig isch uf min Name vermietet. Du hesch bis morge Abig, dini Sache z packe.“ Ich ha blinzlet. „Du wirfsch mi us. Ich schütz, was mini Familie ufbaut het. Wenn du dich querstellsch, cha ich di nöd unter minem Dach unterstütze.“ „Das isch gar nöd dis Dach“, han ich zurückgeit. Mis Stimme het zittert, aber sie isch nöd broche. Er het Laptop zuklappt, d'Meppe is in Aktentasche gläd. „Jürisch Stadt. Überleg der gut, wele Ruf du wotsch ha. E junge Frau, wo Milliarden erbt und sich gegen den eigene Vater stellt, das wird Red.“ „Villicht“, han ich gseit. „Aber no meh wird Red, wenn ich alles abgä und mich selber verrate.“ Ohne nos Wort isch er zruck i Lift. Dü Tür het sich langsam schlosse, und mit ihr es Kapitel vo minere bisherige Sicherheit. Spöter, zwüsche Kartonschöchtle und chaotische Kleiderstipple, ha ich Doktor Schlüsselbund us Doktor Tasche gno. Der größte Schlüssel, schwer, mit abgnutzte Kante, het warm i minere Hand gläge. Hus am Zürichberg, het sie schriebe. Es Hus, wo ni nur vor Erzählige kennt ha, wo immer als zu groß für üs zwei abgda wurde isch. Uf der letzte Trampf da drauf zum Zürichberg ha ich i Dunkel usegschoot. Unter mir het die Stadt glitzert, als wär nüt anders als jede andere Abig. Wie ich bim Gartentower vo dem alte Villa gstange bi, het es zu niesle agföhne. Die Fenster sind dunkel gsi bis uf Eis im obere Stock, wo e sachte Schimmer zeigt het. Ich ha ein Moment zögert, der Schlüssel im Schloss. Wenn das wirklich mis Zufluchtsört isch, wie Großmömi schriebe het, wer genau wartet denn jetzt do drin uf mich? Der Schlüssel het schwer im Schloss drüllt, Und d'Holztür vo Doktor Willer het mit enem tiefe Knarre ufgäh. Es isch no grad gnü Licht gsi, dass ich Dr. Marmor im Entree ha chenne erkenne, der Stege, wo sich elegant nach oben schraubt, und de Bilder mit alte Schwarzweiß-Fotografie. Griezi mitenand. Ha ich e kli z'laut i Duos ine grüfft. Miss Echo isch zruckcho, aber sonst nüt. Ich ha's Licht agmacht. D'Lampe im Entree het warmi Kreise uf d'Wänd gwiorfe. Im Wohnzimmer het es no genauso usgseh, wie i mi erinnere. De rundi Tisch us Nussholz, Piano am Fenster, die Bibliothek, wo bis unters Plafond mit Börse und Geschichtsbücher gfellt gsi isch. Uf em Beistelltisch isch no es halbleers Glas Chardonnay gstande, der Rand minimal verstaubt. Es het sich agfühlt, als wär mini Großmutter grad nu mit Shirts useg gönge. I ha mis Telefon vorgno und Mailprogramm vom Family Office ufgmacht, wo ich seit dem Studium selten brucht ha. Zuoberst isch es ungelesens Mail gsi, verschickt am Tag vor ihrer Hospitalisierung. Absender: Baumann Treuhand und Family Advisory AG. Betreff: Betrifft Ihre Enkelin Lara Huber, vertraulich. I ha es nur aglügt, nöt ufgmacht. Nüt überstürze, han ich mir gseit. Im obere Stock ha ich es Schlafzimmer gfunde, wo sie für im parat gmacht het. Frische Bettwäsch, e kli Lavendelduft, es Notizblockli uf em Nachttisch. Uf Doktor erste Seite isch ihre klaren, nüchterne Schrift gstande. Wenn du das liesisch, bist du endlich Donnerstag. Ruf Frau Keller aa, bevor Markus öppis organisiert. Denn is Handynummer, drunter, vertraue ihr. Ich ha im Moment gfroge, wer die Frau Keller soll sie. Villicht Anwältin. Oder es Mitmeid im Hus. I ha d'Nummer trotzdem gspeichert, aber nöt grad gläutet. De Tag isch scho gnü voll gsi. Spöter, wie ich i Doktor Küche simpels Znacht zämestellt ha, het es plötzlich im Hinterhus grob quetscht. De Terrassetür het leicht gewackelt. Ich ha de Griff fester packt als nötig und Licht vor Doktor Terrasse agmacht. Nüt, nume Doktor Niese, wo Steigeländer glänze lat. Vielleicht nume Doktor Wind. Ich ha mir selber über d'Schulter glacht. Du bisch nöt im Thriller, Lara, ha ich halblaut gmurmel. Und doch das Gefühl, beobachtet z'werde, isch nöt ganz gange. Gäge Mitternacht het es Telefon vibriert. Min Vater. Ich has es paar Sekunde alügt, bevor ich drange. Wo bisch? Isch sini erst frog gsi. Ke Grüß. Im Hus am Zürichberg, han ich gantwirtet. Großmalmi het das so vorgseh. Itcherts stillschweige. Natürlich. Hör zue. I schume morn mit mim Anwalt ufe. Mir müsse die Sache mit Konti und Zugangsdöd regle, bevor's Gerüchten geit. D'Medi sind schnell in dere Stadt. Wenn mir öppis regle, denn nöt allei mit dine Lüt, han ich ruhig gseit. Ich werde auf Vertreter do ha. Wen denn? Isch sini Stimm spöttisch wurde. Ich ha ei die Dunkelheit vor Doktor Küche usegschaut, ufe zu de Konturä vot Stadt, wo unter mir glitzert het. Das geh schmorn, han ich gseit und es Gespräch beendet, bevor er reage könne. Miss Herz het schlage, aber es het gut agetan, emolicht Linie zieh. Erst den ha ich namos minere Kontaktlist gwählt. Es het nur zweimal glutet. Anna Keller, het de ruhigi, tiefe Frauenstimm gseit. Frau Keller, da isch Lara Huber. Mini Großmutter het mir schriebe, ich soll sie alüge, und ich glaub, es isch jetzt der Moment. Es isch e kli Pause gsi, denn e leises Ufschnufe. Frau Huber, i ha druf gwartet, dass sie alüget. Ich bin Ihne Großmutter id letzte Jahr es unabhängige Vertruperson zur Seite gstande. Mir müsse morn neu handle. Min Vater chant mit sem Anwalt. Ha ich gseit. Das überrascht mich nöt, het sie trocken gantwirtet. Losen scho. Ich bi e halbi Stund vor Ihne da. Wie d Verbindung abbroche isch, ha ich es Handy langsam abelegt. Schues isch plötzlich nümme ganz so groß und leer vorcho. Trotzdem ha ich gwüst. Morn, wenn min Vater vor Dr. Willer stut, wird er nöt nume sini Tochter vorfinde und sicher nöt Dalli, wo er erwartet. Am Morge het es Hus am Zürichberg no im Dämmerli gläge, wie neblige Insel über Doktorstadt. Ich bi z'früh ufstande, ha im riesige, fast stimmig leere Esszimmer Kaffee trunke und probiert, mini Gedanke z'ordne. Vor mim innere Auge ha ich geh, wie min Vater mit Aktentasche und Anwalt über Dreppe marschiert. Punkt 9 het san Doktor Tür gläutet. Kei Limousine, kei Bodyguards, nume es diskrets dunkelblaues Auto bim Garagetor. D Frau, wo i Doktor Tür gstange isch, hete graue Mantel, kurz blondi Haar und es dossigs Tablet under Arm gha. "Frau Huber?", het sie gfragt. "Ja." "Sie müend Frau Keller sie." Sie het kurz glächelt, nüchtern, aber warm. "Säge mir bitte Anna. Dürf ich inecho?" Im Salon het sie es Tablet ufklappt und im aus ihre Tasche gno. Ihre Großmutter het viel längers Plane, als ihre Familie meint, het sie agfönge. Sie het vor 3 Jahre Stiftig gründet, wo d'Holdingaktie kontrolliert. Sie, Frau Huber, sind Präsidentin vo dere Stiftig. Aber i hei Mitunterschriftsrecht als Schutz vor Druck us Doktor Familie. "Also chan i nöd eifach alles allei mache?", ha ich gfragt, halbs erleichtert, halbs verunsichert. "Nein", het sie ruhig gseit. "Aber vor allem cha Ihnen niemand de Vollmacht abfordere, wo Ihre Stimm völlig us der Hand nimmt. Jede größere Entscheid brucht mini Unterschrift. Das isch de Bedingig vo Ihre Großmutter gsi." Sie het no es Dokument ufdeckt. Es Gutachte vo ihre Neurologin, datiert vo im Testament. "Damit chan Ihr Vater nöd argumentiere, sie wär nüm urteilsfähig gsi", het Anna erläuteret. Ich ha Jeile glese, de klare, fachlige Ton. Es het sich agfühlt, als hätt mini Großmutter aus Doktor Ferne no einisch de Kontrolle überna. "Sie hei aber öppis wüsse müesse", het Anna zögernd gseit. "D'Elisabeth het nöd nur mit mir zämegschafft. Sie het no mit öpperem anders reglet, dass sie nöd allei stöhnt, wenn de Konfrontation mit ihrem Vater chunnt." "Mit wem?", ha ich automatisch gefragt. Anna het andere Kuverte us Doktor Mäpp gno, kli, cremefarbig. Sie het mir das gä mit dem klare Auftrag. Ich soll die Person alüge, sobald sie sich bei mir melde. Und wenn Sie d'accord sind, lüte ich ja a." Im Kuverte isch no es Kärtli gsi, mit zwei Zeile in Doktor Handschrift vo minere Großmutter. "Wenn du de Schritt weg vo dem Vater weg wählisch, bist du bereit, di mit dem härteste Thema z'stelle. Drück nöd drvo." Drunter es Name, wo mir seit Jahr nüm über d'Lippe scho isch: Helena Vogt. Mini Mütter. Mir isch ganz chalt wurde. Min Vater het nie gern drüber gret, dass sie mit mir zmitzt im Gymi goisch viel Streit um Geld, z'wenig Geduld für sie nie ständige Abwesenheit. Sie ist später für Ingolf Genf, ha nich gehört, und mir hei nur sporadisch Mail Kontökt gha. "Sie wüsse, wer das isch?", het Anna gefragt. "Ja", ha nich heiser gset. "Lüte ihre AA." Anna het's Handy ufgno. Namreige. Es het nur tschörz glutet. I ha nume Fetzen vom Gespräch mitkriegt. "Ja, es isch jetzt. D'Elisabeth het das so wölle. Hüt, in Zürich, bis sie's Handy mir übercho het." "Lara?", het de vertrauti, aber entfernte Stimm am andere Endi gfragt. Ich ha en Moment nüt gseit, denn isch alles grad glich usecho. Testament, de Vollmacht, min Vater, wo mich us Doktor Wohnig gickt het. Uf Doktor andere Seite isch es ganz still wurde. "Ich bi im Zug", het mini Mütter am Schluss gseit. "I bi in 2 Stund bi dir. Und dies Vater wird di hüt nöd allei vor sich ha." Gäge Mittag ist Luft im Hus dichter wurde. Anna het Unterlage sortiert, Prüfigsberichte, Stiftigsözige, Kopie von Mail und Protokoll, wo beleget, wie oft min Vater Vermöge vo Kundinitz risikoreich agleit het. "Er wird Druck mache, aber mir hend Fakte", het sie nüchtern gseit. Wie es zweite Mal gläutet het, ha ich scho gwüst, dass das min Vater isch. D'Limousine am Tor, der dunkli Anzug, Doktor Anwalt mit zufühl glatte Meppe, alles exakt so, wie ich mir es am Morgen vorgestellt ha. "Lara", het min Vater nur nickend zur Notiz gno und isch einfach ine gloffe, wie wenn das Hus selbstverständlich sin wär. "Das isch Herr Dr. Meyer, er vertritt mini und d'Interesse vo Dr. Bank." Bevor ich öppis säge konnt, isch aber nur es zweits Auto vors Tor gfahre, schleiner, unspektakulär. D'Fahrertür het sich öffnet, und e Frau im einfache, dunkle Mantel isch usgstöge. Da zum Pferdschwöns zähmegno, kei Schmuck, nur e waches Bliek. Min Vater het grad ei die Richtung vo Dr. Villa glügt. Kei Acht uf es zweits Auto geh. Erst wie sie de Stegetrepp uficho isch und nee Doktor Haustür gegenüber gstange isch, het er esch die zögend Doktor Schopf dreht. Lara, mir hei nöt den ganze Tag, het er ungeduldig knurrt. Schömer jetzt Sache scho. Ich ha tief Luft geholt, hei Schritt zruck gmacht und mit Doktor Hand neben mich gseit. Ja, aber nöt nur mit dir. Wie mein Vater sich endgültig umdreht und gehet, wer neben mir gstange isch, sind sini Gesichtszüge für e Sekund wie Stei gmeißlet gsi. Seine Lippe hei sich gspannt, de Farb isch ne us im Gesicht gwiche. Vor mir, ruhig, mit nüchterne Stimm, het die Frau grüßt. Griezi, Markus. Es isch lang her. Und ich ha gmerkt, das isch erst der Anfang vo dere Auseinandersetzig. Mir sind im alte Salon gsesse, de Fenster zum See, aber de Stimmung wie vor eme Unwetter. Min Vater am Ende vom Tisch, nebst ihm Doktor Anwalt, perfekt, glatt. Gegenüber Anna mit ihrem Tablet, nebst ihr mini Mütter, grad us im Zug, no im Mantel, aber mit ihre Ruhe, wo mi überrascht het. Ich bi zwüsche ihne gsesse, optisch die Jüngsti, rechtlich mächtigste. Lara, het min Vater agfönge, mir schöi das auf zwei Arte löse. Entweder du gibst mir die notwendige Vollmacht, oder mir müend über de formelli Anfechtigig rede. Das interessiert weder die Bank no Doktor Markt. Anna het nüchtern de Brill no zrugschabe. Herr Huber, Sie wüsse, dass er anfechtigig kei realistische Chance het. D'Ärztgutachte sind klar. Und die Struktur über die Stiftig verhindert jede direkte Usüebig vor allumfassende Vollmächte. Doktor Anwalt het es Maul ufgmacht, aber mini Mütter isch ihm z'vorscho. Markus, het sie sachlich gseit, du weisch, was uf'm Spiel steht. Nöt nume Zukunft vo der Holding, sondern au dini persönliche Verantwortig. Dossier, wo d'Elisabeth mir gickt het, sind detailliert. Sie het es Dossier us ihre Tasche gno, kleiner als die vo Doktor Gegsäute, aber dichter. Anna het es langsam ufglegt. Protokoll, wo riskanti strukturell dokumentiert hei, Kundenportefeuilles, wo knapp am Compliance vorbeigeschrömt sind. Min Vater het sie Blätter nur Church aglügt. Das sind Interpretationen, het er scharf gesagt. Ohne mini Risikobereitschaft gäb es weder d'Holding no die Milliarden. Ihr redet vo Moral, aber versteit nöt, wie es System funktioniert. Völlig nöt in dem Sinn, han ich leise gesetzt. Aber ich versteh, was Großmömi gmeint het, wenn sie schriebe het, du setzisch Macht vor Verantwortung. Se Blicke isch mir zuegfölle, kalt, verletzt. Das isch also jetzt dini Partei. Ich ha die Luft i mim Brustkorb gspürt, schwer und glubhaft. Das isch nöt Partei. Das isch mini Roll. Ich ha de mit stiftig. Ich wott, dass d'Holding langfristig stabil bliebt. Das gaat nur, wenn mir klare Grenze zieh. Anna het langsam nickt. Mir schla Folgendes vor. Herr Huber erhält befristets Mandat als strategische Berater, ohne alleinige Zeichnungsberechtigung, mit klar dokumentierte Kompetenze. Alli Transaktione über e bestimmti Grössi brucht unterschriftlich zustimmig vo Frau Huber und mir. Jede Interessenskonflikt mit Dr. Bank wird offenlegt. Min Vater het d'Händ verschränkt. Also e degradierte Non-Executive Role, wo mi faktisch entmachte. Mini Mütter het ne grad aglügt. Oder e Chance, dini Erfahrung i ihre Form bringe, wo nöt meh uf Grenzgängerei basiert. De Frag isch, wotsch du no Teil vo dere Familie si, oder nume no vo dem System? Es isch lang still gsi. D'Uhr im Salon het gschlage, unauffällig, aber hartnäckig. Endlich het min Vater usgstaune, isch zum Fenster. Die Konture vo Doktor Stadt sind im Licht stande, Doktor sehr ruhig. Ohne sich umzdreie het er gseit. Ich nimm das Mandat für 2 Jahr. Denn reden mir wieder. Aber i ha e Bedingig. Die Bank wird nöt öffentlich i Diskussion zoge. D'Familiesach bliebt international. Solang mir kei Kundemittel missbrauche, han i kei Interesse a Skandal, han ich gantwirtet. Er het sich halb zu mir dreht. Du hesch kei Ahnig, wie will du jetzt die Gang setzt? Vielleicht, han ich gseit. Aber zum ersten Mal setz ich öppis i Gang, wo nöt du für mich definiert hesch. Doktor Vertrag isch nüchtern formuliert wurde. Kei große Symbolik, kei versönichs Umdremich. Aber wie min Vater mit sem Anwalt spöter dästäge isch, het er sich im Entree doch no emol zue mir gwandt. "Lara", het er gseit, "wenn d'Medi fröge, was passiert isch. Denn säg ich, dass mini Familie e Weg gsucht het, Verantwortung neu z definiere", han ich nüchtern gseit. Ohni Name. Er het Shirts, müd gelächelt. "Das tönt sehr nach dem Großmutter." Denn isch er gange. Am Abe sind ich, mini Mütter und Anna uf Dr. Terrasse gsesse. D'Lichter vo Züri hei unter eus glitzert. Mis Läbe isch im ene Tag zerschnitten und neu zämegsetzt wurde. "Was machsch jetzt mit dere Macht?", het mini Mütter leise gfragt. Ich han nuf zum dunkle See glügt. Ich glaub, es Wichtigste isch erstens, nöd vergesse, wie es isch gsi, ohne Sicherheit. Und zweitens, nöd zu plötzlich vergässe, dass er mir kontrolliert wend werde mühend. Beidi hei nüt gseit. Und i dem Schweige hei ich zum ersten Mal Doktor Gfühl gha, dass die Villa nöd nume es Vermöge, sondern au e Verantwortung beherbergt, wo ich nöd Mädchen zruckgö. Wenn Ihnen diese Geschichte gefallen hat, abonnieren Sie bitte den Kanal, um keine weiteren Geschichten zu verpassen. Teilen Sie das Video mit Menschen, die sich für leise Macht, Familienkonflikte und verborgene Vermögen interessieren.